Kok bibirnya bisa gitu deh? Rayyanza, Kok bibirnya bisa gitu deh? itu mirip siapa sih? Kamu coba tuh bibir tuh lancip kayak kamu nih. Mana? Oh iya. Aduh. Jangan diganggu dong, dia lagi tidur, Enggak, kasihan. dia kalau tidur malam bagus dia tidurnya. Hah? Dia tidur malamnya bagus. Jadi ngorok. Enggak, maksudnya lama gitu tidur malamnya, enggak kayak yang Kamu nanti jam 3 bangun biasanya. Bangunin aku ya jam 3. Cali nenen terus ya. Jarinya. Sayang banget, Ntar kalau mau nginep di Arik kangen, tangannya lucu ya, mungil. Emas. Mungil banget ya.